Hais nyob zoo os. Nej ua dab tsi na? Twb yog kho tej no, txoj kev no cog paj kom zoo nkauj xwb. Ua hov los? Yog tias nej cog tau paj ntawm no yog ob peb hnub cog tau nyaj ntshe zoo nkauj thiab yog? Kuj zoo nkauj thiab mas. Kuj tseg ntev kuj tsis tau tuaj pom tej no li, nyiam no tuaj txog tej no kuj txawv tag li. Yog nej khawb khawb tej no nej cog paj rau no ntshe ob peb hnub no ntshe zoo heev, ntshe tuaj no ntshe txawv hlo li yog? Xav tias tsis ua no los kuv teb chaws vam meej ces rau los tsis kho seb puas zoo thiab. Ua li no ces koj ib leeg ua xwb los? Ib leeg xwb. Ib leeg xwb. Koj tsev nyob twg na? Kuv nyob saum hov. Saum no puas yog? Tsev nyob saum no. Yog mas. Ho no rau tid puas muaj zos nyob tid thiab ne? Muaj. Muaj los? Zos coob nyob tid no, los tsheb no xwb. Ua hov ne, kuj tsis tau tuaj dua tej no tsis paub li as. Koj ho mus ncig lawm sab peb sab tid thiab mas. Sab tid nej pheej ua no yog tid muaj dab tsi nej pheej ua tej no mas? Tid muaj tej nyuag kev ua si tsev kaum los muaj ob peb qho kev nyob ua si thiab muaj ib nyuag qho, ob qho dej tsav tsav ua si xwb. Ua li los ces ua hov no ces kuj hais tau tias nej kuj muaj ib nyuag qhov chaw ua si hais tias ib yam li Nyab Laj hais tias yog du lịch no kaj. Kuj muaj me ntsis thiab mas. Li uas tab tom paj tsis tau tiav ces xav tias tom ntej no yuav ua seb puas thaij lub khu du lịch qhov no no. Ua li no ces kuj zoo siab mas, zoo siab ua cia seb ua tau no ces ho qhia peb tuaj saib os. Tau peb hnub no tuaj txog tej no txawv tag li os, lawv ua tau tej no zoo nkauj kawg li. Kuj ntau lub viv vias ua si zoo nkauj kawg li. Neb dab tsi os? Wb ua chaw tso thoom zab no. Ua lub loj loj li no yog tso thoom zab no los? Wb ua tso thoom zab no. Wb ua ib hnub li os. Nyob no kuv tsis ua ntsis cia. Tab ntsuav no kuv tsheej hnub tsis tau lub av.